The Uruguayan Spanish dialect. Español uruguayo. The Universal Declaration of Human Rights. Todos los seres humanos nacen libres e iguales en dignidad y derechos y, dotados como están de razón y conciencia, deben comportarse fraternalmente los unos con los otros. Numbers. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Words and phrases. Buenos días, buenas tardes, buenas noches. Ta, vos, che, ¿cómo andás? ¿Todo bien? ¿Todo piola? Gurí, botija, chijete, asado, tuco, guiso, mate, torta frita, bizcocho. Sabelo, dale, buenazo. The wren. La calandria. La calandria solía tener su nido en el garaje. Una vez que los mayores volaron, se fueron a buscar algo de comer para sus pequeños y dejaron a los más pequeños solos. Luego de un rato, papá calandria regresó a la casa. ¿Qué pasó acá?, dijo. ¿Quién nos molestó? ¿Están re asustados? Oh, papá, dijeron. El gran viejo de la bolsa vino hace un rato. Se veía tan feroz y horrible. Estuvo mirando nuestro nido con sus enormes ojos. Nos re asustó. Ya veo, dijo papá calandria. ¿Para dónde se fue? Bueno, respondieron, se fue por allá. Esperen acá, dijo papá calandria. Voy a por él, no se preocupen, gurises. Lo voy a agarrar. Y así voló en su búsqueda. Cuando dobló por la curva, se encontró al león que andaba por ahí. Pero la calandria no se asustó. Se posó sobre el lomo del león y empezó a regañarlo. ¿Qué tenías que hacer en mi casa?, dijo, para asustar a mis hijos. El león no le prestó atención y siguió caminando. Esto hizo que su pequeña boca regañara con más fiereza. No tenías ningún asunto que hacer en mi casa. Y te advierto, si se te ocurre volver, dijo, te la vas a encontrar conmigo. Mirá que yo no te quiero pegar, dijo y levantó una de sus patas, pero puedo romper todos los huesos de tu espalda en un segundo. Entonces voló de su espalda para su nido. Ahí tienen, dijo a sus niños, ya le dio una lección, no va a volver.